Shalom. Tapuji matuhata, marende mahita sia nomor 135 ayat sada dohot ayat tolu. Debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tondi porbadia, natu mo palangit dohot tanoon, amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang aha na denggan, jalan manang aha na niluluan ni Jehovah siakko. Ima na mangulahon uhum sabing, dohot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho haserepon, maradopon debatam, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, amanamina di Banua Gijang, sailehon matuhami roha na togu, na badia, pikiran na denggan, dohot roha na ringgas, pasauton ulaon na denggan. Sailehon dame tuhami, asasonang hami, mangolu di bagasan pangondingim, asay sama marsigatong tuhatam mahami, maradaupon saluhut musuh nami. Sai ramoti, jala pargogoi mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marende mahita. Yesus
Martangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, natar surat sian patik papituhon dohot lapatanna. Patik papituhon, una ko malangalakup. Lapatanna odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa toman rohata, jala porman dohot pangalahota, ro dihatata. Yang go aka nong marbagasi, ikon marsi parhamaulan, jala marsi haholongan. Ido saatna, atong rap mangido gogo mahita sian debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulao nahobar tupatikmi. Amen. Marende mahita. Potima dosata di adopan debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo nasohatu dosan, jala ama para siroha, dang lomo roham midahamatea ni pardosa, mulak manian parjahati, tumadikon dalanna, asa mangulu ibana, ido pinangido ni roham, alani i, umbahen hupangido hami, sai sudati matoru torum, asa una mangonai be tuhami. Sai sesa sude dosa nami, asa mangulu hami, di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Laus tabege ma hata baga-baga, taringot tu hasesani dosata. Songonon dohata ni Jehovah, una ko mabiar, ay au do siluluok ko, nungapola hujou goarmu, au napunaho, hasangapon madidebata na digijang. Amen. Marende mahita.
epistel di Minggu Sadarion, natar surat sian Markus onom, ayat sada sahat di ayat onom. Margati soring mahita manjahasa. Jadi hehema ibana siani, lau tuhuta hagodangana, jala dihuton aka sisiana ma ibana. Jadi jupa hari Sabat di Pukama mengajari di perguruan. Jadi longang marohani natorop nau begesa akanin nama sia dia doi tu ibana. Jala hapistara dia doi nani leho tu ibana. Ayu laun hagogod do hape pinatu panitangana. Da ibana tukangi, tubuh nisi Mariai, haha nisi Jakobus, Joseph, Judas, dohot Simon, da di lambung taaka ibotona, jadi targasip manasida, mida ibana. Alai ni na Jesus mamadot nasida, tung naso marsangap do panurirang yang go di luat hagodanganna, dia kadonganna sabutuha doho di bagasna. Jadi dang tarpatu pasadisi ulaon hagogoon, dukon ni apehot tanganna, tu otik halak na hasitan, lau pamalum nasida. Gabelongang marohana ala soporsea nasida, laos diliati maakahuta dinasaluati mangajari. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hata ni debata, jala na piopsa. Amen. Marende mahita. Tidakon maha porseotai, songon na hinatidakon didongata saha porseon, disadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea, di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, natumo palangit dohotano. Au porsea, di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imani na tubuhon si Maria, nagabigabian siat di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, natumau na bernit di pahuman silatus, namate tarpaja do ibana di hopinar silang, natua tubanua torudung ditanom, namulak mangulu di ari patoluhon, namanaik tu surgo, lahundur di siamu debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogot, mangum hialak na mangulu doho na mate. Au porsea, ditondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, kuria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesani dosa, dohot dihatai mandok, mulak mangulu sogot daging di halak nong mate, dohot di hangoluan nasora sudah. Amin. Tabege matik ting di Minggu Sadarion.
Selamat hari Minggu madihita sude ruas ni huriata. Tabige matikting di minggu ta sadarion. Na parjolo tikting na maragam. Goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu paonopon dung trinitatis. Jala topik ni minggu ta ima manoktong pajongjong hasitongan dalam bahasa Indonesia. Tetaplah menyuarakan kebenaran. B. Parmingguon dohot partangyangan sektor. Marhite tiktingon pinabotohon ma parmingguon natapatupa di huriat tahun ima 5 hali di ganuk minggu dohot paunopon parmingguon sikola minggu. Ima pukul pitu bahasa Indonesia, pukul sia ibadah anak sekolah minggu live streaming, pukul 10.30 bahasa Batak, remaja pukul 10.04, pukul 10.06 dohot pukul 10.30 sudah berbahasa Indonesia. Hobartusi ruas naneng parsi dohot tu parminggoni asa denggan ma para dehon kupon pendaftaran sian bagas tabe. Jala ikon marsitutu dohita mangulahon protokol kesehatan. Ima pakai masker, cuci tangan, dohot jaga jarak. Jala taparade bema hand sanitizer. Akadak dana nama rumor ditoru ni 10 tahun. Dang boy dohot marminggu di bagas garejata. Jala ruas nasoboy manghihuton acara parmingguon sian YouTube, manang Facebook, tapake ma acara ibadah, naong nisagihon ni aka situa sektor tabe. Di minggu naneng roon pertangyangan sektor do, tapatupa do di bagas gareja dohot di GSG. Hobartusi pinangido ma haradiota laho madohoti pertangyangan ni. Jala di mingguon, khususnya di hari Jumat, tapatupa do marhite virtual Zoom. Jala margati soring mai di ganuk minggu. Pertangyangan sektor di hari Rabu, ima sektor 2A, B, tolu A, B, dohot sektor Ualu. Di hari Kamis, sektor sada A, B, dohot sektor opat A sahat tude. Hari Jumat, sektor Pargodungan, opat E, 5 onom dohot pitu. C. Naing marbagas, tik-tik parjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma, Poltak Kristian Pangaribuan SEAK, anak niamata situa Dr. Andus Tangson Rudolf Pangaribuan MPD, tubuh ini inata Nurmala Borusianipar, ruas ni huriata sian sektor Tolube, dohot Oroanna, Dr. Donna Dewi Sartika Borusirait, Boru ni amata Kompol Jono Sirait SHMH, tubuh ni inata Eli Haryanto Borusinaga, ruas ni huriata sian sektor Tolube. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Sabtu, tanggal 24 Juli 2020 sada di HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari, masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Kamis tanggal 22 Juli 2020 sada mulai pukul siawib di ruang konsistori. Nasorang. Di hari Kamis tanggal 1 Juli 2020 sada di basa-basa hotuhata sada danak bawa di keluarga niamata Franz Apriadi Panjaitan, Inatai Citra Borusianturi, sektor Pargodungan. Hipas dodak danaki suak songoni nang natorasna. Ruas nataba. Mulai minggu sadarion, gabe ruas ni huriatama ima keluarga ni amata Rovendi Manalu, Inata Devi Noviasari Boru Panjaitan. Pida sian huria HKBP Takengon Resok Loksemawe. Alamat Jalan Melati Raya, Gang Anyelir nomor 14A. Masuk sektor 2A. Horas Madinah Sida, Jalarak Mahita Mamuji, Dohot Pasangapot Tuhani, Marhite Aka Ulaun di huriat tahun. F. Parhusoran ni Parjamita. Di hari Minggu sadarion tanggal 10 Juli 2020 sada, di Patupa HKBP Distrik 10 Medan Aceh do, pertukaran Parjamita, jala di huriat tahun di Patupa di Parmingguan pukul 7.30. Dohok di pukul 10.06. Huhut papungu pilihan pau patot dohita di sude Parmingguan ima nalau manupahi anggaran HKBP Distrik 10 Medan Aceh tahun 2020 sada.
jalanunga di parade amplop. Tatangya kon maanggiat toktong di ramot itu hatta di pakobasion nasida di bagasan hahipason. G. Cuti tahunan parhalado na goktiki. Mulai tanggal 12 sampai 17 Juli 2021, madalani cuti tahunan ma amang pendeta Marhehe S. Pasaribu STH, tatangya kon ma asa toktong di ramot itu hatta nasida. H. Honaruhut pamicangon. Mamuka Minggu Sadarion 10 sada Juli 2020 sada, honaruhut pamicangon ma ruas ni huriata ima Freddy Marbun sian sektor Pargodungan alamar saripe di balian ni huria sesuai RPP Bidu Paupaton poin 11 halaman 41. H. Gabe ruas nagok. Mamuka Minggu Sadarion 10 sada Juli 2020 sada, nunga gabe ruas nagok ima keluarga Unedo Parasi Sihotang Inatay Sulastri LM Boru Manalu sian sektor Pitu aladung digohi administrasi huria hobartu ruhut haruason ni HKBP. J. PHD Paropuan di hari Selasa tanggal 10 Juli 2020 sada dipatupado PHD Paropuan ni huriata marhite virtual Zoom mulai pukul 19 WIB sian ruang konsistori. Hobartusi asarade masude Paropuan ni huriata lao maddohoti acarai. K. Badan Audit Huria. Audit semester pertama tahun 2021. Marhite tiktingon hupasatami tusude fungsionaris dohot kategorial ni huriata asa diparade aka laporan masing-masing khusus semester pertama tahun 2021. Asa dengkan boy taulahon audit di huriat tahun ima mulai tanggal pitu saha tu tanggal 21 Juli 2020 sada. L. Papungupelian paupaton tu pembangunan ni huriata. Di minggu nanengro tanggal 10 Juli 2020 sada disude par mingguota dipatupado papungupelian paupaton ima laho manupahi pembangunan ni huriata. Ralak tikting di halaman walu tarsurat disi pamasu-masuon ni Poltak Kristian Pangaribuan seharusnya partupolon ni Poltak Kristian Pangaribuan. Parhepengon taidama laporan keuangan akapelian bulanan perpuluhan do akahamauliateon diaka naso masuk dope di tiktiko sadarion di hari minggu naneng Roma di tiktikon mauliate ma disude ruas napasahaton pelian bulanan dohot hamauliateon perpuluhan dohot partisipasi tuaka ulaon ni huria lam ditabai tu hatta mapasu-pasu dihita saluhutna songoni matikting dihita di bagasan minggu sadarion tapasada marohata martangyang mahita. Ale Tuhan Jehovah debata na husobahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Mau lihat tema Tuhan diasi dohok denggan ni basam. Ala di luas hodo di tikion hami marpungu di bagas jorom nabadion. Laho tumangion hatam nabadie. Tuhan na dirajumi rohanami do. Holan marhite hatami do hami. Boy hami madalani ari-ari ningolu nami. Alanido asai masihol hami Tuhan. Laho madapot tonho tu bagas joromi. Asimaro hamali Tuhan. Paherbang matangamu mamasu sude ruas ni huriam. Napatupahon par mingguon di bagas sadarion. Suak songoni nang napatupahon par mingguon di ganuk bagas nabi ali Tuhan. Pasu-pasu ma Tuhan hami saluhutna. Asa toktong hami di bagasan lasni roha Tuhan. Makirim mangulahon na kaulon nami tu akaminggu nanengro. Tuhan, nunga hosobaho kami tu adopanmu aka ede puji-pujian nauli. Asi marohamali Tuhan. Jalo may gabi uap na hucus di jolom. Ima Tuhan hamauliateo ni rohanami. Marningot sude denggan ni basam nang nilehommu. Di bagasan ngolu nami ali Tuhan. Diliau kodo di hami hahipason.
si panganon para biton, dohot ahasonangan nito dinami peradedo di bahon oleh Tuhan. Alanunga marpakirimon na mangudu hami, marhite hamamate dohot haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Alani Tuhan, mau liate madiasi ni roham dohot denggan ni basam saluhutna. Ale Tuhan Jehovah, nunga hubigi hami tikting di bagasan mingguon, ima di minggu nanengro, neng patupahon, pamasu-masuon parbagason ma anak dohot boru ni huriam, asimaroham ale Tuhan, pasu-pasu ma kedua pengantin ale Tuhan, lehon hahipason, lehon las niroha dinasida ale Tuhan, laho pajongjong parbagasoni, soksoni nang kedua belah pihak keluarga, sehoma Tuhan, na mga lehon, saluhut akan na perlu, asaboy Tuhan mardalan acarai dohot denggan, jala marmulia maguarmo ale Tuhan, alaniasi dohot denggan ni basam tunasida. Soksoni dak danak na sorang ale Tuhan, moliati ma Tuhan ala nunga di basa-basa kosa dadak danak bawa, di ruas ni huriam, pasu-pasu madak danak ale Tuhan, pasu-pasu keluarga, tarlumo binatorasna, nalaho pagodang-godang nasida, manogu-nogu nasida, manogu-nogu dak danaki laho, mangulahon akan nahobar tulomoni roham. Soksongoni adong ruas na tabal Tuhan. Sima roham, saya pasu-pasu ma aka ruas na masuk tuhuriaon. Asa toktong di bagasan hasadaw ni roha hami. Laho mangulahon aka sudia kegiatan nadong di huriaon ali Tuhan. Jala marsangak maguarmu, marhite-hite parsauran nami. Soksongoni Tuhan, adong ruas ni huriam nahona RPP. Pasahaton nami donasi datu tangamu, pargogo ya le Tuhan. Sehoma Tuhan nama nosoy nasida, mangaleho todim, asa boy misi Tuhan mulak tuhuriamon, di bagasan asini roham. Soksongoni nang ruas ni huriam, nang mulak gabi ruas nago di huriaon, pasu-pasu ma Tuhan keluargaon. Tuhan soksongoni nang acara PHD paropuan, nanang patupaon na di hari Selasa, asima roham ale Tuhan, homa nama nosoy sude akar rohani ruas paropuan, na adong di huriaon, asa boy huikuti hami Tuhan, acara PHD paropuanon, jala marsangak maguarmo ale Tuhan, jala taruli hami, didame dohok las ni roha, marhite-hite acarai. Ale Tuhan Jehovah, satokin nai naposom amang padita warnik siburian, neneng pasahaton hatami, asimaroham ale Tuhan pasu-pasu mana posomon, leon hai pason dohok bisuk nasian hoi ale Tuhan, asa toktong di bagasan las ni roha manamion laho pasahaton, hatam nabadiei, soksongoni nang negara namion ale Tuhan, pasahatami matutangamu nabadiei, sai pasu-pasu parkugui parbisu himale Tuhan, pamareta nami saluhutna, asa di bagasan bisuk nasian hoi ale Tuhan nasida, mangulahon aka ulaon di negara namion, asa toktong hami Tuhan mardame, guk las ni roha hami Tuhan, di bagasan negara namion ale Tuhan Jehovah, mace godang dosa pangalausion nami, nahututuk kami doho, nasahututuk kami pe, asimaroham ale Tuhan, sesamai alani mudarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus si hokop jala si palua hami. Mau lihat tema di hole di bata ama, anak doho tod di parbadia. Amin. Marende mahita, uhut papungu pelean sada A dohot sada B. Lord.
Dami ni debata na sumurong siya sa luhut na roha, ima mga ramuti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hamuna amanami inanami, tajalo jala tatangi humahata ni debata, nagabe jamita di bagasan minggu sadarion, imana tersurat di buku Amos bidu pitu, mamukasian ayat 10 sahat rodi ayat 10 pitu. Amos pitu ayat 10 sahat rodi 10 pitu, hujahahom madihita saluhut na takasma tapai hutihut. Dia lualuhon siamasia si Amos tu raja. Jadi disuruh si Amasia malim sian Betel suruanna tu si Jerobeam raja sian Israel nin nama. Marjehe-jehe do si Amos do pakho di tonga-tonga ni pinopar ni Israel. Dang tartaon tanui hata-hatana sudina. Ay songonod do didok si Amos. Ikomate si Jerobeam marhiti-hiti podang, jala ikut tarbuat tuhabuangan ianggo Israel siya tanona. Dungi didok si Amasia matu si Amos. Laho-maho ale paralatan. Maporus maho tutano Juda. Jala disi maho mangan sagu-sagu, jala disi maho manurirangi. Alayang di Betel, unang beda dati manurirangi. Ay huta habadiaw ni Raja Idoi, jala hudulan ni Harajaw doi. Jadi ni si Amos mangalusi si Amasia. Dang nian panurirang aho. Jaladang anak ni panurirang aho. Halak parmahad doaw, jala napapungu-pungu parbue ni hau at tajaw. Dungi dibuat Jahoba maaho siyan na mga dubiru-biru, jala didok Jahoba tuaho. Laho maho manurirangi dopak bangsokku Israel. O petangi ho mahata ni Jahoba nimudo, dang jadi ho manurirangi dopak Israel, jala dang jadi pistikonommu hatam dopak pinopar ni si Isak. Di bahini songonod do hata ni Jahoba. Marmaina do jolmam di bagasan huta, jala marragian aka anakmu dohot borum marhiti-hiti podang, jala bagiod do tanoon marhiti-hiti ruji-ruji, jala mati di atas tano naramuddo iyang goho, jala tarbuan tuhabuangan ia Israel sian tanona. Ido yanggo sahatna. Donga saha persyaon masuk mahita tubaga sa minggu paunopon dung Trinitatis. Jala laho madalani minggu paunoponon didongani debata dohita, didongani tod di porbadia dohita, marhite topik manotong ma pajongjong hasitongan. Tetaplah menyuarakan, menegakkan kebenaran. Amang inang akadong saha persyaon, adong sada nasihat, manang sada pudani halak batak. Mungkin ya tabigi pudaon namadok, naso matanggak di hata, jala naso matahut di buhi. Naso matanggak di hata, jala naso matahut di buhi. Artinya, ikobarani dohita madok nasitong. Ikobarani dohita makatidakon natikos nasitong. Do mutusi adong do
sada istilah na sangat terkenal di negara taon madok bahwa hukum itu tumpul ke atas dan runcing ke bawah. Tumpul ke atas, runcing ke bawah. Tudos songonima na masa hati-hai di peristiwa, di pengalaman ni panurirang Amos. Nabor hati bana laho menegur, mengkritik, paingoton ulaun ni Raja Yerobeam dohot malim Amasia. Ala na masa hati-hai songon istilahi bahwa hukum pada waktu itu sering tumpul di atas, di kalangan orang-orang kaya, di kalangan para penguasa, para pemimpin, tetapi sangat tajam, sangat runcing bagi orang-orang miskin. Moloni jahan akabuku tafsira gabay godang men na hati-hai ngana pogosyan lamar pogos, ngana hasitan lam tabba na hasitna, ngana dangol lamar tabba muse si dangolan na, ngana dok-dok si taunon na si ganupari lamar tabba muse akan naduk-duk alani hukum yang tumpul di atas dan runcing ke bawah. Tu situasi na songonima terpilit panurirang Amos laho pajongjokon hasitongan, laho menyuarakan, menegakkan kebenaran. Laos gabi tubuh ma akapadohan nama dok bahwa kebenaran itu tidak akan pernah mati. Kebenaran yang dari Tuhan tidak akan pernah tua. Muluma tua pihak kaum murni jolma di tonga-tonga ni portibion, tetapi kebenaran yang dari Tuhan tidak akan pernah menjadi tua. Kebenaran yang dari Tuhan juga tidak akan pernah layu. Molo malos pe akasuasuana di tongan ni portibion, alay ang hasitongan na siya Tuhani tidak akan pernah layu. Ado musia na madok bahwa kebenaran tidak dapat dimusnahkan oleh air ataupun api. Molo rope aka tsunami, molo matutung pe aka bangunan, alay anggo hasitongan dohot kebenaran na siya Tuhan debata tidak dapat dimusnahkan oleh air ataupun api atau apapun itu. Hidup baik cepat atau lambat, suka atau tidak suka, terima atau tidak terima akan sebuah teguran, akan sebuah kritik, akan sebuah masukan, akan sebuah saran, hasitongani kebenaran itu pasti akan terwujud, pasti akan terungkap. Dubah jujut halak kita batak madok jepek dopak ni gabus. Manangolo kita mesti madok sebagas-bagas napi ditanam bake tongdo taruap, tongdo taranggoi. Ima poda teguran, kritik, napi nasahat ni panurirang Amos tumalim Amazia dohot Raja Yerobeam. Alanung nga tung masemersik korbe bangsoi di bahen nasida. Nung nga tung masehasita be bangsoi terjadi ketidakadilan hukum di tengah-tengah bangsa Israel. Ido bahen teologi yang sangat terkenal dari kitab Amos ini adalah teologi keadilan dan kebenaran yang dari Tuhan. Do bahem molo didok penakaning diturpuk tei di ayat 10 pitui adong disi sautik hatani debata madok jala bagio do tanoon marhiti ruji-ruji inna asa adil. Asa unang adong disa pagudakku dison otik. Unang adong disa 10 hampir disa satonga. Jadi ikon adil. Dos sarupa sude dia dopa ni debata nang dia keparbagiapi.
Alani dua manginang taida maahado na parjulo na nang dohonon ni turpukon tuhita saluhutna. Na parjulo na tarjo do saluhut halak Kristen. Gabi na poso ni debata laho pajongjokon hatigoran hasitongan. Na tarjo do saluhut halak na porsia saluhut orang beriman laho pajongjokon hasitongan hatigoran songon naposo ni debatahita. Hiado ona manginang hujami tahun sangat unik cara Tuhan untuk memanggil kita menjadi hambanya. Meragam di bahid debata laho mamakke hita gabe ula-ulana di tonga-tonga ni portibion. Meragam cara di bahid debata laho manuduh hita, mamilit hita, majauh hita asa gabe naposona. Mulutaida Raja Salomo belasan tahun dope umurna alai ditadda dipilit di jauh debatado ibana dipa bangkit dipa jongjong debata ibana gabe sahalak raja di tonga-tonga ni bangsa Israel nabuluni umurnya masih belasan tahun. Tatadda do muse panurirang Jeremia dipilit ditadda debatado ibana gabe naposona bahkan didok masih di dalam kandungan pun ngahu taddaho ngahu toldoho ninna debata dohot akalan na asing dope boy taida aka tokoh-tokoh di bibil tay bohado di bahid debata mamilik nasida mamakke nasida gabe naposona lahu gabe parbarita nauli lahu gabi pajongjokon hasitongan dohot hatigoran sonima panurirang Amoson. Sautik adong dapat hita informasi tentang latar belakang Nabi Amos panurirang Amos di ayat 14 sahat ro di ayat 15. Di dokibana dang panurirang ahu jaladang anak ni panurirang parmahad doahu jala napa pungu-pungu parbueni hau atajau. Parmahan dohot napa pungu-pungu parbueni hau atajau. Artinya amanginang kalau dikelaskan, kalau digolongkan, sebenarnya Amos itu berada di kelas bawah. Golongan siatoru ibana. Nahona tu uhum nakaningani yang tumpul ke atas, runcing ke bawah. Dialami si Amos dona runcingi. Alai luar biasanya Tuhan, uniknya Tuhan memakai Amos sahalak permahan napa pungu-pungu parbueni hawa tajau ditodo debata dipilit debata laho gabe naposona laho pajongjokon masuarahon hasitongan dohot hatigoran. Songonima nang hita saluhutna amanginang naposoni debatado hita. Ahape ulauta di dia pe hita maringanan tu dia pe hita mangula aka ulauta marhiti turpuk sadarion di mingguon di paingot hita saluhutna naposoni debatado hita laho pajongjokon hati gorang. Memang masay moldo ati amanginang napajongjokon hati goranon. Masay moldo na maswarahon hasitonganon. Alay tu si mahita nuaing di borhati tuhata, dipili tuhata laho pajongjokon lomoni rohanai. Jadi yang kita tegakkan, yang kita suarakan adalah kebenaran. Ahana tikos, ahana benar nasitong. Unang songon cerita na yahu cerita huniate alaihu ulangi maju sahali alahonahien tu jami taon. Namar pungu akapunga marga na bolo di sada huta rosya na kadesa na welu. Jadi tentu alanya kalas ni roha masih sukuna bema na sida masih sukuna marga pardi hutana asalna ulauna karejo na dohot akalan na asing.
sia dia dohamu opung, hami sian cilacap dobahin na. Molo hamu tulang, hami perci bubur. Hamu, hami perci jantung. Cikampik aka cici na ijawai ma. Tiba matuak kana di bona pasugit. Molo la kampung ide do tinggal hoin na. Au perci borong-borong do tulangin na. Asa sarupa tahen na rohana te. Molo ho perdia ho. Hutanami, cilangit. Meloho parcihiyong narong sa parcihiyong cihiyong na porsiay do takala na asing lusu memang saritai alay na ng dohonon na hatahom manatikos nang pala tutupi hatahom ma nasitong unang pala gabusi laos ido ulaw na borat na tinuhuk ni panurirang Amos. Ulaw na borat na binuan ni panurirang Amos, ayaha, raja si tegoron na. Malim ni Betel na nang si kritikon na. Sugar itu berai anak kapang di padita si buriad do, kecil do inon na dora. Namurado kritiko ni, namurado do honok kata tu sinon. Alayon, panurirang Amos mabuan ulaw na borat. Manuhuk ulaw na tung matcay borat alania haraja si kritikon na. Malim ni harajaon na naing si tegoron na. Alani ido taida mapoin na paduahon. Marhite ayat 10 sahatu ayat 10 sada. Molo di poin na perjolo na kaning na terjaudo sa luhut halak Kristen na gabi na poso ni debatala ho pajongjok kon hati goran hasitongan na paduahon. Molo naung tasadari do na terjauhi tagabi na poso ni debata na laho pajongjok kon hati goran na hasitongan na taingot ma disada tiki sewaktu-waktu bisa saja kita ditolak, bisa saja kita tidak diterima, bisa saja kita diusir. Songo Yesus nakaning di epistel tay. Di huta hatubuanna, di huta hagodanganna do ibana, dileai halak, ditulak donganna sa huta. Laos songonido nang dibagasan parngulota si ganupari. Ayanong do istila na madok, si sogo do na madok natikos. Ate, si sogo do madok nasitong. Marcerita-cerita rupanya kahami perhaladu ala ditegor masahalak dang ipake masker na gereja ditegor mapake masker mia manginangin na aduk do palain na hamu maju habi tu hahi pason na do tu kebaikan na do dot akalan na asing alai ima konsekuensi ni naposo ni debata nalaho pajongjok kon hati goran nalaho pajongjok kon hasitongan menyuarakan kebenaran Tuhan. Sewaktu-waktu bisa saja kita ditolak. Tidak hanya ditolak, dihina, dileai, bahkan panurirang Amos diusir di palau malim amasia. Ada dok si amasia dong. Di ayat 12. Dungi di dok si amasia matu si Amos. Laho maho paralatan, maporus maho tutano juda. Jala di si maho mangasagu-sagu, jala di si maho manurirang. Nanang dohonon ni malim amasia, jol manalea do hodang layak ko ison. Jol manapogos do Amos, dang layak ko ison di Betelon. Akan nabedia do ison, akan namora do ison. Jol masih songoko yang dari kelas atau golongan bawah tidak layak berada di sini. Ditulak, dileai, diusir. Satu hal yang sangat penting. Ise na manulak na poso ni Tuhani, ise na manulak na poso ni debata, dang jol manay na tinulak na disi alay, debata. Siapa yang menolak Nabi Amos, bukan si Amos yang ditolaknya, tetapi Tuhan Allah yang memberangkatkan dia.
Siapa yang menolak kebenaran kita yang kita sampaikan oleh karena firman Tuhan, bukan kita yang ditolaknya, bukan kita yang diusirnya, yang dihinanya, tetapi Tuhan Allah. Itu luar biasa keberanian ni si Amos merhiti turpukon. Alani ido manginang iko siap dohita de segala konsekuensi yang akan kita alami. Ko siap dohita diasingkan, dipapulik ay si sogodo na madok na tikos na sitong. Alay songo Jesus Kristus na di epistel tay, nang pedi hasogohon, dipapulik, dipalao, dileay halak Nasaret. Ibana, alay di ujung na, ditikin na tersilang Jesus, ahamaridok akasiboto surati, ahamaridok halak Nasareti. Tohodo ibana, anak ni debata di jamita pertangyangan hujamita hodoon. Sewaktu-waktu bisa saja kita ditolak. Sewaktu-waktu bisa saja ide kita, gagasan kita, pendapat kita, pemikiran kita ditolak. Tetapi jangan menyerah, jangan berhenti seperti Yesus dan Amos. Justru mereka semakin bangkit, semakin semangat memberitakan firman dan kebenaran Tuhan. Biarlah mereka yang dulu pernah menolakmu menjadi menyesal. Buat mereka yang dulu pernah tidak menerimamu menjadi menyesal di kemudian hari. Na parpudi mau namanginang alang agudak kuberang nama dohodok. Tersongonen na buti hape nama dohodok doate. Kadok mesin na. Na parpudi mau namanginang na terju saluhut halak Kristen halak na porsia gabi na poso ni debata laho masuarah doh majong jokkon na hati gora dohot hasitongan taingo ma nang pedi leai nang pedi tulak nang pedi palau hita alai songo panurirang Amos di ayat 10 saha tu ayat 10 totong do ibana setia di parsuruan ni debata. Totong do ibana manahan di parsuruan ni debata jalalaos manahan ibana mas suarahon dohot pajong jokkon hasitongani dang gabe mundur ibana tidak berhenti karena apa? Karena dia sadar bahwa firman Tuhan adalah prioritas di dalam hidupnya. Dia sadar karena kebenaran Tuhan adalah yang terutama, yang terpenting di dalam hidupnya. Inian molusian segi duniawi, siap pikiran ni jolma, dono ni si Amos ma. Gabi agua kerejo au Tuhan, alani persuromi. Gabi somangap biau Tuhan, ganupari, alani persuromi. Tetapi sangat luar biasanya, Amos tetap menegakkan, menyuarakan kebenaran Tuhan. Ala tekas di boto ibana. Bahwa Tuhan adalah yang pertama dan terutama di dalam hidupnya. Bahwa Tuhan adalah yang paling prioritas dan terpenting di dalam hidupnya. Songonima nang hita amanginang. Di dalam kesetiaan ini, di dalam setiap pekerjaan kita, hita songon naposo ni debata saboy-boyna manghuton ulaon naung niulahon ni panurirang Amos. Asa jangan lebih memprioritaskan jabatan, lebih memprioritaskan kekuasaan seperti Raja Yerobeam daripada Tuhan. Aina di dok rohani si Jerobeam do molo hutangi honan nong suara ni si Amoson dang raja biau. Gabi turu maau si kursi kerajaan on. Itu sebabnya Yerobeam lebih memprioritaskan kursi kerajaannya, tahtanya, jabatannya, kalah Tuhan di dalam hatinya. Jangan lebih memprioritaskan harta, jangan lebih memprioritaskan perut atau makanan atau minuman seperti malim Amasia. Aina didok rohani Amasia dong. Molo hubegian nong suara ni panurirang Amason dang dapok manangah biau siak kerajaan.
dohot akal na asing. Amasia lebih mengutamakan, lebih mementingkan makanan daripada Tuhan di dalam hidupnya. Alani doa manginang tabay ma Tuhan debata songon yang paling penting narumikot di bagasan nguluta songo panurirang Amos ala takas di boto ibana nah orang sudedo di bait turpukon diuduk ni turpukon di pasu-pasu hod debatado akaragam ni pasu-pasu di si Amos margugo masaluhut ala Kriste gabe na poso ni debata di huria di masyarakat di tonga-tonga ni keluarga doho rumah tangga na poso ni debata dia kaulau perkarejuan munabi laho makajongjokon hasitongan dohot masuarahon hati goran nasiat debata. Amin, maratang yakit. Mauliati ma di pasahat rohanami tuho ale Tuhan debata amanami. Di hatam naung hutangi ho kami marhiti jami tadi bagasam minggu sadarion. Paingoton hami saluhut nama hatam. Naung tarjo dohami. Di tadda jala dipilih toho dohami gabe naposom. Laho pajongjok kon hasito ngadohot masuarahon hati goran. Tohodo Tuhan jot do di pasiding akan nama katidak kon nama suarahon hasito ngamno. Alai marhiti-hiti to dim perbadia pargogoyo muhami. Parbisuhyo muhami Tuhan laho mangulahon akan naho bar tu hatam. Ay hatamido nagabi hasitongan di parnguluan ni hami colma. Hatamido narumikot di hami. Molo naung hudalatok kami parsurom. Mamaritahon hasitongan mo dohot hatam. Laos marudut ma nangakapasupasum tu hami bi. Alani ileho di hami rohana tugu. Asalam tugu hami. Gabi akan naposom diganu partikian na say mubauba. Pargogoy hami saluhut na di aka ulaw nami be. Tarlumubi aka ruas mo Tuhan. Di ulaw na si ganupari. Na si patalomos rohana lani panahit kopi sa pulusia. Alay marpos ni roha hami tuho. Molo mardong atok ko hami. Tarbulus sami do saluhut na kaparmaraan mananga hapi na masa. Dohot na naing masa tu hami. Alani ido Tuhan. Unang alang asini roham di hami. Manotong mahomad dongani mga ramoti hami, marmudu-mudu hodohot mamasu-masu hami sa luhut na. Mauliati dia karuas mon, naung mga lehotikina laho mamuji pasangapoko di bagas jorom. Dohot dia karuas mo nama dohoti parmingguon sian bagas na sidabi marhite channel YouTube ni Huriam. Dongani hami sa luhut na. Tungpe marasing-asing be nganan pamujian nami diho alay dang marasing asini roham di hami ganup marasada-sada. Pasu-pasu akan hani ulan nasida. Makorholas ni rohamay dia karuasmu marsangap marmulia maho. Mauliati dia karuasmu naung pasahato na kapilian na tutong-atongan ni Huriam. Mauliati dia karuasmu naung pasahato na kahamauliati ni rohana tutong-atongan ni Huriamon. Dalam nasida laho manupahya ka program dohot ulaw di tong-atongan ni Huriam. Martaba-taba makasilas ni roha jalaon nasida siya ko tujuluan ni Harion. Pasu-pasu nasida sa luhut na. Manay sa mahodi dosa dohot pangalasyon nami. Ala ni anak mo Jesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Marede mahita laos tapasahat ma piliata.
Tatangya ko mapiliat tatwa dopa ni debata martang yang mahita. Ale debata ama namin na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na moliutus. Hupasahat hami masiyan na nilehom mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasiak kami pilianon, pati buluhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di banua gijang, say pinarbadia maguarm, say Roma harajaon, say South Malomo ni Roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan debata, jala mulak mahamu di bagasadan. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahu. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaur hon madamena tutodim. Sudi aka namar tugas, namar hobas di bagasam minggu siang, pasahaton, selamat hari minggu madihita saluhutna, tetap jaga kesehatan dan protokol kesehatan,
Tuhan memberkati. Horas. Nomor berapa?